สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับวันนี้สถานที่แปลกหน่อยนะครับผมมาที่สถานทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยครับเพราะว่าสถานการณ์สงครามในยูเครนนั้นนอกจากบทบาทโดยตรงของรัสเซียของยูเครนของ EU แล้วเนี่ยประเทศในยุโรปตะวันตกที่มีบทบาทสำคัญไม่น้อยก็คือเยอรมนีและผมก็ติดตามข่าวรัฐบาลเยอรมนีภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีโอลาฟ โชลซ์นั้นน่าสนใจมากช่วงหลังนี้ท่านนายกเยอรมนีก็จะมีจุดยืนที่ค่อนข้างจะชัดเจนขึ้นจะเรียกว่ากล้าวขึ้นก็ได้แล้วก็ยังยืนยันว่าจะสนับสนุนการต่อสู้ของยูเครนต่อรัสเซียช่วยเหลือทางด้านอาวุธทางด้านการเงินและก็แน่นอนครับเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปที่พยายามต้านการรุกคืบของรัสเซียในนั้นผมมาเจอกับท่านเอกอัครราชทูตเยอรมนีประจำประเทศไทยครับท่านเกอร์ชมิธนะครับสวัสดีครับท่านทูตครับสวัสดีครับยินดีพูดภาษาไทยก่อนได้ไหมท่านทูต ท่านทูตภาษาไทยตอนนี้เป็นยังไงมาอยู่ที่เมืองไทยนี่4 ปีแล้วมั้งตอนนี้4 ปีใช่4 ปีแล้วดูเหมือนว่าจะอยู่อีกอย่างน้อยปีหนึ่งใช่ไหมอย่างน้อยอาจจะอีกหนึ่งปีแปลว่า1 ปีใช่ภาษาไทยเรียนยังไงครับไม่ดีเท่าไหร่ ไม่ดีเท่าไหร่ใช้ภาษาอังกฤษง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะแต่ผมชอบใช้ภาษาไทยแต่คิดว่าเป็นปกติเป็นชีวิตปกติแต่ที่นี่เป็นเรื่องใหญ่สำคัญมากแล้วก็ผมคิดว่าใช้ภาษาอังกฤษดีกว่าแต่ว่าภาษาไทยท่านทูตใช้ได้เลยนะดีเลยนะใช่เวลาพูดคุยกับคนไทยเดี๋ยวนี้พูดภาษาไทยมากขึ้นใช่ไหมคิดว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าใช่ไปไหนใช้ภาษาไทยดีกว่าไปเก่งข้าวไปอะไรเนี่ยได้เลยนะใช่ท่านทูตพูดภาษาเยอรมันอังกฤษภาษาจีนด้วยภาษาจีนด้วยครับภาษาจีนนี่เรียนเลยนะตั้งแต่เรียนเพราะว่าผมเคยเรียนที่มหาวิทยาลัยฮ่องกงแต่เป็น30 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้วใช่ตอนนี้ประเทศจีนกำลังเปิดอยู่สุดยอดตอนนั้นใช่ไหมตอนที่ไปเรียนภาษาจีนเพราะอะไรถึงเรียนภาษาจีนที่ฮ่องกงตอนไปที่ฮ่องกงใช่แล้วก็เรียนมหาวิทยาลัยฮ่องกงมหาวิทยาลัยทำไมถึงไปเรียนภาษาจีนเพราะว่าผมคิดว่าประเทศจีนน่าสนใจมากแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่ผมคิดว่าเป็นสำคัญมากน่าสนใจมากแล้วก็เป็นขังอันดับแรกเข้าใจวัฒนธรรมเอเชียของประเทศเอเชียแล้วก็คิดว่าตอนนั้นประเทศจีนกำลังเปิดอยู่สำหรับทั่วโลกเป็นสิ่งที่สำคัญมากตอนนั้นปีอะไรครับที่ไปเรียนเป็น30 ปีที่แล้ว30 ปีตอนนั้นประเทศจีนเริ่มเปิดประเทศใช่ตอนนั้นที่ฮ่องกงก็อยู่ตรงข้ามเซินเจิ้นใช่ไหมใช่ตอนนั้นเซินเจิ้นเป็นเมืองเล็กเมืองเล็กมากนะเมืองเล็กใช่所以你的中文很流利哈还可以我们可以用中文聊天我的比较好中文不比你更低了但是你怎么会学的很好非常好其实很多泰国人说中文说得很流利现在是啊对呀我想对泰国人比较简单青年人的泰国人呢现在很喜欢学中文非常有用而且是我觉得非常美丽的一个语言对也是古国文明对สุดยอดนะท่านทูตพูดได้หลายภาษาเลยนะครับแล้วนี่ถ้าอยู่เมืองไทยอีก 2-3 ปีผมว่าท่านทูตจะสัมภาษณ์ภาษาไทยได้เลยครับ Okay Ambassador thank you for giving me the time Thank you for being here I've been following the Ukraine war and especially Germany's role in it and I think Germany plays a very important part in trying I think to seek peace and to find ways of ending the war. But at the same time, I see that your government now is quite firm in supporting Ukraine. Can you tell us, the Thai people, what the position is that your government is taking on the war? Maybe I say a little bit about before the war started because that's important to understand and then what happened after the 24th of February โอเคที่สำคัญผมถามท่านทูตครับว่าจุดยืนเยอรมันต่อเรื่องสงครามเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเพราะผมคิดว่ารัฐบาลเยอรมันมีบทบาทที่สำคัญ
ท่านทูตบอกว่าจะเล่าว่าก่อนวันที่24 กุมภาก่อนสงครามเป็นยังไงหลังสงครามเป็นยังไง Yes before the war Because we had a very strong relationship with Russia. Yes We wanted to have strong trade relationship with Russia because we believe that if you integrate trade, you will reduce the chance of violent conflict. And it was good business for us, good business for the Russians. ท่านทูตบอกว่าตอนแรกก่อนสงครามเนี่ยเยอรมนีต้องการที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียโดยเฉพาะทางเศรษฐกิจทางการค้าเพราะว่าถ้าทางเศรษฐกิจความสัมพันธ์ดีเนี่ยมันก็จะลดโอกาสของความขัดแย้งได้ Because we also built very strong relationships between civil society, humans to humans, like civil society contacts between Germans and Russians. โอ้แล้วท่านทูตก็บอกว่าเยอรมนีตอนนั้นก็พยายามจะสร้างความสัมพันธ์ความใกล้ชิดของประชาสังคมระหว่างรัสเซียกับเยอรมนีเรื่องของคนกับคนเรื่องของสังคมต่อสังคม So we never believed in the attitude of treating the Russians as, oh, they lost the Cold War. Quite the contrary. We always said, we will, and we did treat Russia with a lot of respect. ที่สำคัญคือว่าตอนนั้นเยอรมันต้องการให้รัสเซียได้รู้ว่าไม่ได้ปฏิบัติต่อรัสเซียในฐานะเป็นประเทศที่แพ้สงครามเย็นเยอรมนีต้องการจะบอกกับรัสเซียตลอดเวลาว่าเคารพและก็ให้เกียรติกับรัสเซียตลอดเวลา And we would also not forget there's a historic responsibility because what the German army has done in the Soviet Union between 1941 and 1945. ตอนนั้นสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเยอรมันก็รู้สึกว่ามีความรับผิดชอบสิ่งที่เยอรมันขณะนั้นก็เป็นยุคฮิตเลอร์นะครับที่กระทำต่อรัสเซียฉะนั้นรู้สึกทางเยอรมันนี่รู้สึกว่าจะต้องแสดงถึงความรับผิดชอบในสถานการณ์ขนาดนั้น But this is very important. This historic responsibility is not only a historic responsibility towards Russia, it's towards the Soviet Union. So it applies to Ukraine, to Belarus, and to the Baltic countries. So it's all the countries of the former Soviet Union. ประโยคนี้น่าสนใจท่านทูตบอกว่าความรับผิดชอบในประวัติศาสตร์ที่เยอรมันมองเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกับรัสเซียอย่างเดียวกับสหภาพโซเวียตซึ่งก็รวมถึงยูเครนด้วยและก็รวมถึงประเทศในทะเลบอลติกด้วยฉะนั้นเยอรมนีนโยบายก่อนสงครามเกิดเนี่ยมุ่งมองไปที่ว่าประวัติศาสตร์นั้นมีความรับผิดชอบที่เยอรมันต้องแสดงความเป็นมิตรกับประเทศต่างๆเหล่านี้ซึ่งคำว่าอดีตสหภาพโซเวียตนี่ก็รวมหมายถึงหลายๆประเทศซึ่งตอนนั้นยังไม่เกิดสงครามเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เยอรมนีมองว่าต้องมีบทบาทอย่างไรเพื่อจะแก้ไขความผิดพลาดในอดีตว่างั้นเถอะครับ So at the same time we had a very strong relationship with Ukraine as well. We have many people from Russia who live in Germany, many people from Ukraine. You must understand, or the Thai must understand, this is on our doorstep. It's a 2-hour flight from Berlin to Ukraine. So it feels very close, and we had a very strong relationship as well with Ukraine. ที่สำคัญคือว่าเยอรมนีก็มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับยูเครนบินกันแค่2 ชั่วโมงเท่านั้นเองจากเบอร์ลินto Kiev 2 hours flight ฉะนั้นก็ความสัมพันธ์ระหว่างเบอร์ลินกับรัสเซียก็ใกล้ชิดกับยูเครนก็ใกล้ชิดดังนั้นขณะนั้นก่อนสงครามเนี่ยสำหรับเยอรมนีแล้วคือเป็นมิตรทั้ง2 ฝ่าย so you were equally friendly with Russia and Ukraine Yes, and when Ukrainian people then said they wanted to have a stronger relationship with Europe, we respected their choice. ว่าตอนนั้นที่ยูเครนบอกว่าอยากจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับยุโรปมากขึ้นเนี่ยเยอรมนีก็เคารพในสิทธินั้น Did they say they wanted to join NATO at the time or just EU? Well, EU was the more important because that's an economic partnership. Many Ukrainians also had ideas or aspirations for NATO, but you remember Germany was careful about it because people didn't want to upset the Russians because of the sensitivities. ครับผมถามว่าตอนนั้นที่ยูเครนสนใจจะร่วมใกล้ชิดกับยุโรปมากขึ้นเนี่ยคิดถึง EU อย่างเดียวสหภาพยุโรปอย่างเดียวหรือว่า NATO ด้วยท่านทูตบอกว่าสหภาพยุโรปน่าจะสำคัญกว่าเพราะว่ามันเกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจ
แต่ว่าถ้าเป็นนาโต้ก็อาจจะมีคนบางกลุ่มในยูเครนที่อยากจะเข้านาโต้แต่เยอรมนีก็รู้ว่าเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนสำหรับรัสเซียฉะนั้นก็ระมัดระวังพอสมควร And things took a dramatic change in 2014 when Ukrainians protested and they were in favor of a closer relationship with the EU and not with Russia. ปี 2014 8 ปีที่แล้วเนี่ยมีการประท้วงในยูเครนเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงคนกลุ่มนี้เนี่ยต้องการคนยูเครนขณะที่ประท้วงต้องการมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับ EU มากขึ้น Then little green men, now we know that they are Russian soldiers, appeared on Crimea and split off Crimea. And this is the first time that one country annexed part of another country for a long, long time in European and world history. ในปีนั้นเลยครับ 2014 เนี่ยก็มีตอนนั้นเรียกกันว่าเป็นคนชุดเขียวเนี่ยเข้ามาที่ไครเมียซึ่งอยู่ทางใต้แหลมไครเมียซึ่งตอนหลังก็รู้ละว่าคือฐานรัสเซียก็เข้ามาแล้วก็มาผนวกเอาไครเมียกลับไปเป็นของรัสเซียซึ่งสำหรับเยอรมนีแล้วถือว่าเป็นการเข้ามาผนวกดินแดนของประเทศหนึ่งต่ออีกประเทศหนึ่งในระยะเวลายาวนานเลย In fact, since the World War II, nothing had happened. Actually, the last time it happened, it was attempted, was 1991, when Saddam Hussein invaded Kuwait and said Kuwait is now part of Iraq. And you remember then the global coalition, because we said this cannot stand that one big country invades the neighbor and says you're part of me now. That triggered the Persian Gulf War, right? The first one. 1991 เนี่ยเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นตอนที่อิรักพยายามจะยึดคูเวตซึ่งนั่นแหละเป็นตัวอย่างว่าประเทศหนึ่งเข้าไปยึดอีกประเทศหนึ่งซึ่งนำมาสู่สงครามแล้วตอนนั้นเนี่ยเยอรมนีก็ถือว่าอย่างนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้มันเป็นการทำผิดกฎกติกาสากล yes And then the same year 2014 it began in Donetsk and Luhansk that you had armed separatists supported by Russia and fighting started in those two areas, and it was Germany, France, Russia, and Ukraine who negotiated and who put a lot of capital on the table to try to negotiate a settle to stop this fight from escalating further on. ในปี 2014 นั่นครับกันปีเดียวกันนั่นแหละก็เกิดเหตุการณ์ที่ทางตะวันออกของยูเครนนั่นคือที่โดเนสก์และก็ที่ลูฮันส์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียที่สองแคว้นนี้ประกาศแยกตัวออกมาก็มีการต่อสู้กันซึ่งขณะนั้นเนี่ยประเทศเยอรมันรัสเซียGermany France too Germany France Ukraine and Russia ฝรั่งเศสแล้วก็ยูเครนรัสเซียก็มานั่งต่อรองเจรจากัน and that ended with the Minsk agreement that ended with the different Minsk agreements that's the Normandy format so what we tried to do is we tried to stop the violence and introduce some procedures because if there are issues they can all be negotiated and settled we involved the OSCE, the Organization for Security and Cooperation in Europe, and tried to use all diplomatic tools to say if there are problems, we address them on the negotiating table and not by fighting. ตอนนั้นก็เกิดการข้อตกลงมินสก์ใหม่โดยที่มี 4 ประเทศนี้ OSCE ด้วยนะครับองค์การความมั่นคงของยุโรปเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อว่าจะได้มีกลไกถ้าหากมีความขัดแย้งจะได้มาเจรจาแทนที่จะเป็นการทำสงครามกัน but it didn't work No it didn't work but it's good to have the OSCE as an observer as an international observer because when the Russians then said there was a genocide in those places the OSCE never said there was a genocide ว่าการที่มี OSCE เนี่ยมาก็ช่วยอย่างน้อยที่สุดเป็นคนกลางถ้าเป็นการกล่าวหาว่ามันมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สังหารหมู่ที่ไหนเนี่ยก็จะได้มีการตรวจสอบกัน OSCE ก็จะทำหน้าที่นั้น At that time Russia charged that there was genocide in Luhansk in Donetsk They said that's their line like we had no choice we had to protect our people and it's clear, like from the OSCE, that they said no, that didn't happen. There was shelling on both sides, but you cannot talk about anything like genocide is a very serious allegation. So did they have investigation of
course. Yeah, the OSCE was there at the front line. They had monitoring missions. So you look at the OSCE reports. I think in those situations, it's difficult because one side says this, the other side Of says course. the opposite. Of And you course. need independent observers. ครับOSCE นี่ก็คือองค์กรความมั่นคงของยุโรปก็มาเป็นตัวกลาง ตอนนั้นรัสเซียก็บอกว่าที่ต้องเข้ามาส่งทหารเข้ามาช่วยทางตะวันออกของยูเครนเพราะว่ามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในโดเนสและก็ในลูฮันส์ OSCE ก็มีตัวแทนอยู่แนวหน้า ก็บอกว่าตรวจสอบแล้วไม่มีเรื่องเหล่านี้ แต่รัสเซียก็ยืนยันเพื่อที่จะสามารถบอกว่าฉันต้องส่งทหารเข้ามาเพื่อปกป้องเพราะว่าส่วนหนึ่งก็บอกว่าเพราะว่ามีคนเชื้อสายรัสเซียอยู่แถวนั้นด้วยครับ Of course Russia also claimed that there were Russian people in Donbas in that area so they had to send troops in to protect them right Well, if we start saying this, look around the world. There are lots of boundaries that cut through ethnic and linguistic communities, whether in Europe, in Africa, or even here in Asia. And I think we have a very strong reason to say we don't change boundaries by force, because you open the Pandora's box for wars and violence. Because it could happen if the same excuse can be used it will happen in a lot of areas in the world right Absolutely. คือข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าสมมติรัสเซียบอกว่าเนี่ยมีคนเชื้อสายรัสเซียอยู่ทางตะวันออกของยูเครนถ้าคนของเขาถูกรังแกเขาต้องส่งคนทหารมาปกป้องได้เนี่ยท่านทูตก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นมันก็จะเกิดปัญหาเพราะว่าทั่วโลกมันจะมีหลายย่านหลายภูมิภาคที่มีเรื่องทำนองนี้ว่าคนเชื้อสายหนึ่งไปอยู่อีกประเทศหนึ่งแต่หัวใจสำคัญคือพรมแดนเนี่ยต้องละเมิดกันไม่ได้ so that happened in 2014 That happened all the way now I go to 2022. Okay. And when we saw the Russian build-up, and it was visible that they had more and more troops, we consistently said to the Russians, look, we will not tolerate an armed invasion of Ukraine. And the Russians said, oh, nobody's going to invade. Do you remember? We're not going to do anything. Nothing's going to happen. It was only military exercises, Yes. right? พอมาถึงเราตัดมาปี2022 ปีนี้เลยตอนก่อน 24 กุมภานั้นเนี่ยแน่นอนเยอรมันก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เห็นว่าทางรัสเซียกำลังระดมพลเตรียมที่จะเข้ามาและทางเยอรมนีก็เตือนรวมทั้งนาโต้ด้วยเนี่ยที่เตือนว่าอย่าบุกนะซึ่งตอนนั้นรัสเซียบอกไม่มีเราไม่ได้มีแผนการที่จะบุกรุกในยูเครนเลย Yeah, but eventually it happened. Eventually it happened. We announced before that we would take strong economic measures. Actually, we had the first round of sanctions 2014. We announced it before, so Putin knew what was coming, but the decision was taken to invade. ทางเยอรมนีก็เตือนนะครับว่าความจริงตั้งแต่ 2014 แล้วล่ะตอนที่เข้ามาทางดอนบัสเนี่ยว่าจะมีมาตรการคว่ำบาตรเศรษฐกิจพอมาถึงต้นปีนี้ทางเยอรมนีแล้วก็แน่นอนครับสหภาพยุโรปด้วยก็บอกว่าจะมีมาตรการคว่ำบาตรเศรษฐกิจนะและมันก็เกิดขึ้นจริงๆ 3 days later, our chancellor went to parliament and he held a long speech, gave a long speech. He used the German word Zeitenwende, so a change of epochs, a new era, but not a new era in a positive way, but in a very sad, depressing and negative way. 3 วันหลังจากที่รัสเซียบุกเข้ามาในยูเครนนายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็ไปพูดที่สภาและบอกว่านี่เป็นยุคใหม่แต่คำว่ายุคใหม่ในที่นี้ไม่ใช่ความหมายทางด้านบวกเป็นความหมายทางด้านลบที่ว่ามันเกิดสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายแล้ว We didn't expect to see war of this magnitude happening in the middle of Europe. And I always say this war has 2 completely new qualities. One is one country annexing another. Doesn't happen that often. And second, we hear from the beginning that Russia threatens nuclear war on its neighbors and on Europe. From the beginning. From the beginning. You remember the statement on the 24th of February. Right. He threatened consequences that you have not seen in the history of your country. Yes, I remember that. ท่านทูตบอกว่าสงครามครั้งนี้มันไม่ได้ปรากฏมาก่อนหน้านี้เลยคือใน2 ประเด็นแรกก็คือการที่ประเทศหนึ่งไป
ผนวกดินแดนของอีกประเทศหนึ่งประเด็นที่สองคือรัสเซียขู่ตั้งแต่วันนั้นเลยว่าถ้าจำเป็นก็จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ซึ่งสองประเด็นเนี่ยเป็นเรื่องใหม่ที่ทางเยอรมนีคิดว่ายอมรับไม่ได้ So for the first one, annexing another part of the territory, this was condemned by the United Nations General Assembly very soon, with 141 countries voting to condemn this action of Russia, including Thailand. ข้อแรกเรื่องของการที่ประเทศหนึ่งเข้าไปผนวกอีกดินแดนอีกประเทศหนึ่งหรือว่ารุกรานอีกประเทศหนึ่งก็มีมติในสหประชาชาติ141ประเทศที่ออกมาประณามรวมทั้งประเทศไทยด้วย For the second, the nuclear threat, if this stands and if it's successful with this sends a very strong signal to the whole world that, oh, if you have nuclear weapons, you can do whatever you like. And the second signal is that smaller countries would then say, oh, I should also acquire nuclear weapons to defend myself, like North Korea. And then who knows, maybe many, many more countries will say, let's get nuclear weapons to be safe. Ukraine gave away nuclear weapons in 1994, and they received guarantees for territorial integrity, included by Russia. And many in Ukraine probably say now, if we had kept our nuclear weapons, this wouldn't have happened. เรื่องของประเด็นเรื่องที่รัสเซียขู่ใช้นิวเคลียร์เนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาก็คือว่าประเทศที่มีนิวเคลียร์นั้นสามารถจะขู่ประเทศอื่นหรือสองก็จะทำให้ประเทศอื่นที่ไม่มีนิวเคลียร์ประเทศเล็กกว่าก็คิดว่าอย่างนั้นฉันก็ต้องมีนิวเคลียร์บ้างสิตัวประเทศยูเครนเองเนี่ย1994ยอมยกเลิกระงับการมีนิวเคลียร์ของตัวเองเพื่อแลกกับการรับรองถึงความเป็นอธิปไตยของตัวเองรวมทั้งรัสเซียก็เป็นหนึ่งในประเทศที่รับรองแลกกับการที่ยูเครนยกเลิกนิวเคลียร์เพื่อยูเครนจะได้เป็นประเทศที่มีอธิปไตยเป็นของตัวเอง So what did we do after the 24th? We helped Ukraine humanitarian. We took up almost 1 million of Ukrainian refugees in our country. ที่เยอรมันทำหลังจากสงครามเริ่มข้อแรกที่รัฐบาลเยอรมนีทำก็คือช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมรับชาวยูเครนที่หนีสงครามมาเกือบล้านคน a million almost เกือบล้านคน Yeah, other countries took more. Poland took many more. Also, other smaller countries took a lot of Ukrainian ประ refugees. เทศอื่นก็รับอย่างเช่นโปแลนด์ก็จะรับมากกว่าเพราะว่าใกล้กว่าเยอะครับ Then we supported Ukraine in a humanitarian way. That was the easy part. แล้วก็ช่วยทางด้านมนุษยธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายหน่อย Then we took the difficult decision for us to also support Ukraine in a military way, because until then, Germany had a policy to not export arms into conflict zones. นี่คือที่ตัดสินใจยากกว่านั้นก็คือช่วยยูเครนด้วยอาวุธเพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นนโยบายของเยอรมนีคือจะไม่ส่งอาวุธเข้าไปในอาณาเขตหรือในจุดที่มีความขัดแย้งกัน There is It was a big change of policy. It was a huge change of มันเป็น policy. การเปลี่ยนแปลงนโยบายที่สำคัญมากนะครับสำหรับเยอรมนี And we were not the only ones. Sweden, for instance, a neutral country, also decided to give weapons to สวีเดน Ukraine. ก็เช่นกันเป็นประเทศเป็นกลางมาตลอดก็ตัดสินใจที่จะส่งอาวุธไปช่วยยูเครน There's a very clear reason for that. We feel that the attack on Ukraine, although it's not a direct attack on NATO, is an attack indirectly on NATO, on the European and on the world peace order. เหตุผลสำคัญที่ทำให้เปลี่ยนนโยบายก็คือมองว่าการที่รัสเซียโจมตียูเครนนั้นก็เท่ากับเป็นการคุกคามทางอ้อมต่อประเทศต่างๆที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วย If you look back, there are many threats ushered by Putin himself against the Baltic countries, who are NATO members, saying, oh, these small countries, we can take them back all the time. There are threats on Russian television to take back other countries, to attack Poland, to attack Germany, to use nuclear weapons to destroy the UK, to flatten them. So if you hear this all the time, Russian decision makers shouldn't be surprised that we feel we will support Ukraine. And You also feel threatened. Well, we do. Yeah. We do. It's not a war between Russia and NATO. And NATO didn't attack Russia. Russia invaded Ukraine.
But yes, we are helping NATO to defend itself. It's a right enshrined in the International Charter of the United Nations, the right for self-defense if another country attacks you. And we decided to help Ukraine ตอน to do ที่ that. เยอรมนีตัดสินใจเปลี่ยนนโยบายสำคัญเนี่ยคือช่วยเหลือยูเครนทางด้านอาวุธก็เป็นเพราะว่ามองเห็นแล้วว่าถ้าหากยอมให้รัสเซียยึดยูเครนได้เนี่ยมันก็จะลามเข้าไปถึงประเทศอื่นที่เป็นสมาชิกของนาโต้ด้วยเช่นปูตินก็จะขู่ตลอดเวลาประเทศในบอลติกซึ่งรัสเซียบอกว่าเป็นประเทศเล็กๆจะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้แล้วก็ยังขู่ว่าอาจจะโจมตีไม่ใช่แค่ยูเครนนะโปแลนด์หรือแม้กระทั่งเยอรมนีดังนั้นเยอรมนีก็รู้สึกว่าตัวเองก็ถูกคุกคามด้วยเช่นกัน We also made sure that our NATO allies and partners are protected because they are directly bordering Russia, for instance, Estonia and Latvia, Lithuania also because with Kaliningrad. So we made sure that we fulfill our NATO commitments towards the NATO countries and we support Ukraine although it is not a NATO country. เยอรมนีก็ยึดหลักอีกข้อหนึ่งก็คือว่าก็ต้องช่วยปกป้องประเทศที่เป็นสมาชิกนาโต้ที่มีดินแดนติดกันกับรัสเซียด้วยครับ But if you follow what I said in the beginning, our relationship between Russia and with Ukraine, you can clearly see that there was no intention from our side to anywhere attack Russia or to have this war. On the contrary, we wanted to have an integrated, peaceful Europe that also extends towards Russia. Because Russia to us is part of Europe. It's part of European history. It's part of European culture. ท่านทูตบอกว่าถ้าดูย้อนกลับไปความสัมพันธ์เยอรมันกับรัสเซียกับยูเครนเนี่ยเยอรมันไม่มีความต้องการใดๆเลยที่จะทำสงครามหรือว่าเปิดสร้างปัญหากับรัสเซียจริงๆแล้วก็ต้องการที่จะมีสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็กลายมาเป็นยุโรปที่มีสันติภาพเพราะว่าต้องการให้รัสเซียด้วยเข้ามากลายเป็นส่วนหนึ่งของยุโรปไม่มีอคติหรือไม่มีเจตนาร้ายต่อรัสเซียนี่เป็นสิ่งที่ท่านทูตเยอรมันบอกอย่างนั้น So now, where do we stand now? 6 months later. 6 months into 7th month. Into the 7th month. The Russian military advance has not been very successful. Many young Russians lost their lives. Many young Ukrainians lost their lives. And millions, I think more than 7 million Ukrainians are refugees. Yes. The destruction is horrible. ผ่านมาเดือนที่ 7 แล้วเนี่ยการรุกทางทหารของรัสเซียในยูเครนก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ก็เกิดความเสียหายชาวยูเครนตอนนี้กลายเป็นผู้ลี้ภัยถึง7 ล้านคนความเสียหายในยูเครนนั้นหนักหน่วงเป็นอย่างยิ่ง Russia is suffering from an economic contraction of roughly 9%. รัสเซียเศรษฐกิจรัสเซียก็หดตัวประมาณ 9%. Now Putin decided to mobilize and you can see Russian men are fleeing the country. So that says a lot about what they believe, what the aggressor is and whatnot. ปูตินก็ประกาศระดมทหารอีก 300,000 คนท่านทูตก็บอกว่าก็จะเห็นว่ามีคนรัสเซียจำนวนไม่น้อยพยายามจะหนีออกนอกประเทศก็สะท้อนว่าคนรัสเซียอย่างน้อยจำนวนนี้คิดยังไงต่อนโยบายนี้ You're even not allowed to call it a war. You have to call it a special military operation. มันก็ไม่ยอมให้เรียกสงครามด้วยจะเรียกให้เป็นการปฏิบัติการพิเศษทางทหาร But you can only mobilize reserves if it's a war, right? So he has not declared war yet. No, he has not declared war. There are different interpretations, but it's very strange when the Russian ministry says, "Oh, we lost 5,000 men, right. and now we need 300,000 more to continue with the special military operation." So it's a huge strain on Russia, on the economy, but also on the loss of life. ท่านทูตบอกว่าเนี่ยแปลกไหมล่ะว่าทางรัสเซียบอกว่าสูญเสียทหารไปประมาณ 5,000 กว่าคนแต่จำเป็นต้องมีการระดมทหารกองหนุน 300,000 คนดังนั้นมันมีผลกระทบต่อรัสเซียแน่ But Russia says it's okay. We don't sell gas, oil to European countries. We can sell to China and India. And in fact, the ruble is strengthened, and that the revenue has in fact increased.
In the first month, we were in a strange situation that we sanctioned certain part of the economy, Yes. but the gas trade still continued. This is like also in the Cold War, when the Soviet Union said, whatever confrontation we have, we will supply even the Western countries, and there was a very strong confrontation with gas. Yes. And for the first months, this continued, and you're right, the Russians made a lot of money from the gas that we bought. Because the price went up, right? The price initially didn't go up, but now it's going up. But it went up for other things, for when oil and others. So, but yeah, we were criticized for still buying Russian gas. Right. Yes. ตอนต้นของสงครามนี้เนี่ยรัสเซียก็ยังขายแก๊สขายน้ำมันให้กับยุโรปตะวันตกนะครับแต่ช่วงแรกๆแล้วก็แน่นอนรัสเซียก็ได้รายได้เพิ่มเข้าไป and now gas has stopped. And it's interesting because the Russians stopped it with some technical excuses. Oh, we cannot repair this, we cannot repair that. And they made a connection, basically, they stopped it because of the sanctions. So you can see that the sanctions bite the Russian economy. แต่รัสเซียบอกว่าหยุดส่งแก๊สมาให้ยุโรปเพราะว่าต้องซ่อมแซมมีปัญหาเทคนิคแต่ขณะเดียวกันพวกเขาบอกว่าเพราะว่าคุณsanction เราคุณคว่ำบาตรเราท่านทูตก็บอกก็เห็นชัดเจนว่าการคว่ำบาตรนั้นมีผลต่อเศรษฐกิจของรัสเซียแน่นอน So what happened is that we tried to reduce our dependency on Russian gas. Yes, that's very interesting. How does Germany plan to reduce its dependence on Russian energy? Well, there are 3 points of that. เรื่องของการที่ต้องพึ่งพาแก๊สและพลังงานของรัสเซียเนี่ยผมคิดว่าเยอรมนีปรับตัวครั้งสำคัญมากเลยโดยถามท่านทูตว่าทำยังไง Yeah, what are you doing to reduce your dependence? Number 1, we buy much more gas from other countries, Norway, the Netherlands, ซื้อจากที่อื่น Norway, Netherlands, also from the Gulf. Our chancellor just went to Qatar, Saudi Arabia. Qatar. Oh yeah, I saw that there was a MOU with Qatar, UAE. Yes. Right. So. ฉะนั้นเยอรมนีก็ไปซื้อจากแหล่งอื่นรวมไปถึงตะวันออกกลางด้วย And that includes also the building of LNG terminals, which we didn't have. So we built them. They will be up and running very soon so that we can import liquefied natural gas. สร้างสถานี LNG เพื่อจะสั่งเข้ามาที่ผ่านมาไม่มีเพราะว่านึกว่าจะพึ่งพากับรัสเซียได้ Number 2 is we took the decision just now to extend the shelf life of nuclear power plants, which were supposed to go off the grid because at the moment we need all the energy we can produce. ก็เลื่อนการที่จะเลิกการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการผลิตไฟฟ้าแต่ก่อนนี้อาจจะมีจำนวนปีจำกัดว่าจะเลิกเมื่อไหร่แต่หลังจากเกิดวิกฤตเรื่องนี้ก็เลยเลื่อนไปก่อน And that includes also refiring up coal power stations, which is a very difficult decision for us because it contradicts what we want to do in climate change. ใช่ที่น่าสนใจคือก็กลับไปใช้ถ่านหินอีกซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับสิ่งที่รัฐบาลเยอรมนีแล้วก็หลายประเทศทั่วโลกรับปากว่าจะลดการใช้ถ่านหินเพื่อสู้กับโลกร้อน That was a very difficult decision. It was, and it shows that this is an emergency. If your house is on fire, you use anything to sort of try to extinguish the มันตัดสิ fire. นใจยากแต่ท่านทูตบอกว่าก็ถ้าบ้านคุณไฟไหม้เนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจทำทุกอย่างเพื่อให้รอดก่อน And the third is, of course, to reduce drastically our own energy consumption. And this we did. I mean, private households, but also industry. If you look at the figures, it's quite impressive. ที่สำคัญก็คือต้องเสียสละมากเพราะว่าต้องลดการใช้พลังงาน ซึ่งหมายถึงว่ามันจะกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างยิ่ง How is that doing? The cutting consumption. People in general will be affected. That works via the price because prices for gas have skyrocketed. Yes. So that sends a very strong signal. But the high prices for gas also cause enormous strain on our economy. Sure. I will make no mistake about it, Sure. because energy is the lifeblood of our economy. So to address that, we have to take several measures. แน่นอนราคาแก๊สพุ่งสูงขึ้นไปมากเลย มันก็กระทบต่อเศรษฐกิจของเยอรมนีอย่างปฏิเสธไม่ได้ And there are two basic
ways to do that. They sound easy, but they're very complicated. มีสองวิธีที่จะทำดูเหมือนฟังดูง่าย แต่ความจริงมันค่อนข้างสลับซับซ้อน One is to support individual households financially ช่วย and ครอบครัว companies so that they can pay for the bills. subsidizing You subsidize or you reduce energy taxes or you give other subsidies. So basically there was a rescue package. We have several ones on all in all ช่วย about ครัว 100. เรือนครับเช่นลดภาษีบ้าง แล้วก็ให้เงินสนับสนุนอุดหนุนบ้างครับ But it sounds easy, but it's difficult. Like, do you subsidize everyone or just the poor? Sure. Where do you draw the line? How do you transfer the money? It's quite complicated. มันไม่ใช่ว่าง่ายนะฟังดูง่าย แต่ว่าพอจะลงไปช่วยเหลือครัวเรือนเนี่ยมันก็จะมีคำถามแล้วล่ะว่า จะให้คนจนแค่ไหนให้คนชนชั้นกลางอย่างไร ภาษีจะลดให้ใครหรือไม่ลดให้ใครบ้าง ก็เป็นเรื่องการเมืองที่เกิดขึ้น And the second is to try and stabilize the gas price and the electricity price to stabilize and calm the markets. พยายามลดหรือว่าให้มีเสถียรภาพในราคาของค่าไฟฟ้า เพื่อไม่ให้ผู้คนตกใจมากเกินไป Because we saw a lot of fluctuations, some induced by speculation, some by worries. Yeah. The markets in total are completely affected by these คือตลาด uncertainties. ตลาดไฟฟ้าตลาดพลังงานมันขึ้นลงอย่างนี้ เพราะมีการเก่งกำไรมีข่าวลือ แล้วก็แน่นอนมีการฉวยโอกาสดังนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องรักษาให้มันมีเสถียรภาพ ให้มันนิ่งอยู่ในระดับหนึ่ง And then again, this sounds easy, but what price do you stabilize it at? Yes. What happens when it goes beyond? And also there are some companies who make their energy money not with gas, for instance in renewables or biogas. Right. They make a huge amount of profit, windfall profits. Yeah. Do you take this away and put it into a Yeah, general it's a fund? huge debate, It's yeah. very complicated. เรื่องนั้นก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าถ้าบอกว่าพยายามรักษาเสถียรภาพเนี่ยมันก็จะมีคำถามมากมายเลยว่าระดับไหนล่ะที่เหมาะสม เพราะมันก็จะมีความไม่เท่าเทียมกัน เช่นบริษัทที่ผลิตพลังงานทดแทนกำไรมหาศาลเลยนะและยังไงรัฐบาลควรจะเก็บภาษีลาภลอยไหมก็เป็นปัญหาใหญ่ทางการเมืองเหมือนกันครับฉะนั้นมันฟังดูง่ายแต่ทางปฏิบัติแล้วมันไม่ง่าย And we are a country with the rule of law. We cannot just decide like a dictatorship, and this has to be done, that has to be done. It has to be passed as a law, and then people can also challenge the law. Right. So that's why it's more difficult, and it's a new situation, it's a huge crisis, and we have to make sure that our energy-intensive industry is not losing its edge. ที่สำคัญก็คือว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆรัฐบาลสั่งตุ้มแล้วก็จะเป็นอย่างนั้น มันก็ต้องผ่านขั้นตอนเข้ากฎหมายประชาชนก็มีสิทธิ์ท้าทายไม่เห็นด้วย และก็แน่นอนครับว่าจะต้องทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ไม่ง่ายสำหรับผู้บริหารประเทศ And in addition, this is Germany, but we're part of the European energy markets. So the same that happens in Germany happens in many other countries. Sure. Some of them are even more dependent on Russian gas. Some have other Less. mixtures. So we have to also find a solution in Brussels to address this. And of course, with 27 member states, this makes it more complicated. I know สำคัญก็คือว่าต้องให้บริษัทที่ทำผลิตพลังงานเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ขาดทุนจนกระทั่งเขาอยู่ไม่ได้เหมือนกัน และเยอรมันก็เป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปดังนั้นประเทศบางประเทศก็พึ่งพาแก๊สจากรัสเซียมากบางประเทศก็พึ่งพาน้อยฉะนั้นมันก็ต้องมาหาศูนย์กลางที่บรัสเซลส์ซึ่งเป็นกองบัญชาการศูนย์กลางของ EU ด้วยเยอรมันก็ต้องมีบทบาททั้งตัวเองต้องห่วงตัวเองแล้วก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาสำหรับภาพรวมของสหภาพยุโรปด้วย But I think what looks as structural weakness sometimes is also a structural strength. Let me explain. Yes บางทีดูว่าเป็นโครงสร้างอันเทอะทะของ EU เนี่ยอาจจะเป็นจุดอ่อนแต่ขณะเดียวกันมันก็มีจุดแข็งของมัน I think our systems can correct a mistake much faster because you have to always negotiate. Like the central government has to talk to the districts, to the industry, we talk to other countries. So if we see that something doesn't work, we can correct the measure. ระบบที่ทั้งในประเทศเยอรมันเองแล้วก็ที่เป็นส่วนหนึ่งของ EU เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเทอะทะแต่ว่าระบบนี้เนี่ยมันต้องมีการตรวจสอบกัน
ทันทีที่เจอปัญหาก็สามารถแก้ได้เร็วกว่า I think in a dictatorship, once the big leader takes a decision, it's not that easy to challenge. ถ้าเป็นเผด็จการผู้นำสั่งเปลี่ยนแปลงยาก แต่ในระบอบแบบประชาธิปไตยที่ท่านทูตพูดถึงนั้นของเยอรมนีหรือของทางตะวันตกเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเป็นการที่มีการตรวจสอบซึ่งกันและกันประชาชนมีส่วนร่วมแก้ปัญหาพอเจอปัญหาปั๊บก็แก้ได้เลย Yes. So this is the situation we're in. It's difficult. It's a challenge, and it's a challenge to balance all this and to continue. But we're a country that has much more financial resources, and we have the political will to say we will continue to support Ukraine. ก็ท่านทูตก็บอกว่าเยอรมนีเนี่ยแน่นอนยอมรับว่ามันเป็นความท้าทายที่จะต้องแก้ไขให้ได้แต่ก็มีทรัพยากรทางการเงินเพียงพอที่จะฟันฝ่าไปได้แต่ที่สำคัญก็คือมีความชัดเจนทางการเมืองความมุ่งมั่นทางการเมืองที่จะต้องช่วยให้ยูเครนรอดจากวิกฤตนี้ได้ด้วยเช่นกัน Winter is coming so bigger challenges are lying ahead Yes, winter is coming, and people, of course, are worried about it. But our storages, our internal gas storages, are almost 90% full. Okay. So that should be enough. I mean, the horror scenarios that people can that there's not enough gas there. It's exaggerated, but what is real is that people are worried: can they afford to pay for it? Yeah. And the government takes it very seriously. This worry. บอกว่าผมถามว่าเนี่ยฤดูหนาวมาแล้วนะบอกว่าเนี่ยฤดูหนาวมาใช่และทางเยอรมนีเองก็เชื่อว่าความต้องการเนี่ยเตรียมเอาไว้แล้ว 90% ได้ขณะเดียวกันก็ต้องคอยดูแลว่าประชาชนทั่วไปนั้นเนี่ยพอเจอกับค่าบินไฟฟ้าที่แพงขึ้นเนี่ยจะช่วยกันประคับประคองไปได้อย่างไร so it means more subsidy for households There will be more subsidies, and the good thing is that the German government has the credibility to borrow. If I look at it, we supported, for instance, during the pandemic, we used a lot of funds to help the ones who were in the pandemic. Right. And it was important. I mean, who else but the government can do that? And that's why the government should save in good times to have the money for bad times. ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็มีการบริหารการเงินที่เข้มแข็งช่วงเกิดโรคระบาดทางรัฐบาลเยอรมันก็ช่วยเหลือทั้งประชาชนและก็ประเทศที่จำเป็นฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องบริหารในยามที่ทุกอย่างดีก็ต้องเก็บเงินเพื่อมาใช้ในยามที่มีปัญหาอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ The war seems to be dragging on and no one knows when it will end What is your personal view how it can end Negotiations are not on the table. We don't see any chances of Putin and Zelensky willing to talk to each other. You start negotiations when you feel that you can reach more by talking than by fighting. Yes. And neither side is on that. I mean, we saw the first round of negotiations in the beginning where the Russians said, oh, we negotiate, but it means you accept our term. This is not a negotiation, this is the demand for surrender. So it has to be that one side is thinking that we have to talk and we can achieve more by talking than on the battlefields. ผมบอกว่าเนี่ยโอกาสเจรจาก็ดูเหมือนจะไม่ง่ายเลยที่เห็นอยู่ขณะนี้ท่านทูตบอกใช่เพราะว่าการเจรจาจะเกิดได้ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดว่าได้ประโยชน์จากการเจรจาแต่ที่ผ่านมารัสเซียบอกว่าเจรจาได้แต่ว่าตามเงื่อนไขของฉันอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการเจรจาอย่างนี้คือการกดดันให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ซึ่งมันก็จะไม่เกิดการเจรจาขึ้นมาได้ so it's going to be quite depressing It is extremely depressing. It's extremely depressing mostly I think for people in Ukraine because I think the Americans once said if Russia stops fighting, the war will stop. If Ukraine stops fighting, Ukraine will end. So เพราะว่าเป็นภาพที่เป็นโศกนาฏกรรมจริงๆท่านทูตบอกใช่มันน่าเศร้ามากที่อเมริกานี่พูดกันว่าถ้าสงคราม
ถ้ารัสเซียหยุดสู้สงครามจะหยุดแต่ถ้ายูเครนหยุดสู้จะไม่เหลือยูเครนเลย So the Ukrainians, they're not fighting for NATO. They're not fighting for the Americans. They're not fighting for Germans. They're fighting for their own homes. And then you turn it around, what are the Russians fighting for? And if they were so excited, why are the Russian men, so many of them, running away from this war? So that makes a big difference. The will to fight, and that's the first thing. And then the second is the ability to fight. ท่านทูตบอกว่ายูเครนที่สู้ทุกวันนี้ไม่ใช่สู้เพื่อนาโต้ไม่ได้สู้เพื่อยุโรปแต่สู้เพื่อความอยู่รอดของตัวเองแล้วรัสเซียล่ะสู้เพื่ออะไรรัสเซียสู้ขณะที่มีชาวรัสเซียหนีออกจากนอกประเทศเพราะว่าไม่อยากจะถูกเกณฑ์ไปทหารเนี่ยฉะนั้นจะเห็นความแตกต่างของสองประเทศนี้ I remember the clips of the Russian soldiers in the first days of the war, and they thought they would be greeted and happily welcomed. And then these people say, what are you doing here? Go back home. And the thing is, most of the Ukrainians can talk to the Russians. They understand each other. They understand each other. And as you say, like many people who live in Ukraine are Russian speakers. But it doesn't mean if you're a Russian speaker that you have to be a citizen of Russia. That's a strange idea. I mean, just because you speak French, you don't have to be a citizen of France. Half of Belgium speaks France. Just because you speak German, you don't have to be a citizen of Germany. The Austrians speak German as well. So this is a very old idea of like recollecting. And if I see President Putin in St. Petersburg saying, oh, we're not aggressing, we're not stealing anything, we're taking what belongs to us. Yeah, that's what they say. So this, to me, from the beginning, was not about NATO. It was about we want our empire back. ท่านทูตคิดว่าสิ่งที่ปูตินคิดอยู่ก็คือเราอยากจะได้จักรวรรดิรัสเซียกลับคืนมาในประวัติศาสตร์เพราะว่าการที่บอกว่ามีคนในยูเครนพูดภาษารัสเซียได้เนี่ยไม่ได้แปลว่าคนเหล่านั้นจะเป็นประชาชนรัสเซียประเทศต่างๆก็มีคนที่พูดภาษาอีกภาษาหนึ่งได้ไม่ได้แปลว่าเขาพูดภาษาไหนได้เขาต้องเป็นประชาชนของประเทศนั้นดังนั้นท่านทูตก็เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องที่สงบยากตราบเท่าที่ยังไม่มีโอกาสได้เจรจากัน Germany look at its own role in this. Can it be a middleman? Can it try to facilitate any negotiations? Because Prime Minister Olaf Scholz has been on the phone and in fact had met Putin himself. Quite often they have talked. Nothing happened. Last time I think Prime Minister or Chancellor Olaf Scholz said, I talked to Putin for 90 minutes, but it didn't change anything, right? But at least we keep trying. Yeah? He was criticized by many. Why do you still talk to him? Yes, but if there's a slither of hope for some kind of solution, or at least that Putin hears a different version, because we don't know what the people around him tell him. Yeah. So we will continue to do that. But of course, for a facilitator, you have to be seen as not party to the conflict. Right. And if you look around, there are not many people who are not party to the conflict, one on another. We saw that บทบาทของเยอรมนีผมถามท่านทูตว่าเยอรมนีเป็นคนกลางได้ไหมล่ะท่านทูตบอกว่านายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็ได้พูดกับปูตินบ่อยแต่ว่ามันไม่เกิดผลอะไรบางคนในเยอรมันกับวิจารณ์นายกได้สัมผัสคุยพูดกับปูตินทำไมดังนั้นตอนนี้ก็ประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นกลางไม่อยู่ฝ่ายไหนเลยเนี่ยหายากมากแต่นั้นผมนึกสงสัยครับว่าแล้วเยอรมนีจะเล่นบทอะไรต่อไป What's the role that you think Germany can possibly play to facilitate negotiations and end to the war? Well, if there will be any opening for negotiations, any realistic, we would certainly play a role as Germany, but also as part of NATO and as part of important member of the EU. So after all the political capital that we invested before, like if you look at the Minsk agreements and all that, we would be part of a solution. ผมถามท่านทูตว่าเยอรมนีบทบาทเนี่ยจะช่วยเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการยุติสงครามอย่างไรท่านทูตบอกว่าถ้ามีช่องว่างมีความหวังอะไรเล็กน้อยก็จะทำเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก Are you afraid of a nuclear war? Fear is not a good
is not a good got a good sentiment for somebody who is politically responsible. So we are serious about it. We look at it. I sometimes think that the people on Russian television who threaten this war and watch Russian television, it happens all the time. I advise them to travel to Hiroshima and Nagasaki and see what they're talking about. ผมถามท่านทูตว่ากลัวจะมีสงครามนิวเคลียร์ไหมท่านทูตบอกว่าคำว่ากลัวไม่ควรจะเป็นแต่ว่าเราจริงจังไหมเราจริงจังทีวีในรัสเซียนี่พูดถึงเรื่องนิวเคลียร์เรื่องของการโจมตียุโรปเนี่ยบ่อยครั้งมากท่านทูตบอกว่าจะแนะนำให้คนรัสเซียที่ดูข่าวทีวีรัสเซียเนี่ยให้ไปดูที่ฮิโรชิมานางาซากิว่าผลจากการทิ้งระเบิดปรมาณูในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันสร้างความเสียหายมากมายอะไรอย่างไร I think one important aspect also is we talked a lot about what's happening in Russia, what's happening in Germany and in Europe, but how does this whole affect other countries? Yes. And this is something that's very worrying. I was Africa director in our ministry before I came to Bangkok, and I know a little bit about the situation, for instance, on the Horn of Africa, on Somalia. Germany is one of the largest donors when it comes to food supplies, and that people in sub-Saharan Africa who are dealing with very difficult circumstances now have to deal with increased food prices because of the blockade in the Black Sea is terrible. So it's a good sign that there was a negotiation with the help of the UN, with the help of Turkey, so that grain transports can actually go out. And Germany will continue to also to do all that we can to alleviate the consequences on the poorest of the poor who are actually suffering from it. ท่านทูตบอกว่าผลกระทบเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะในยุโรปเท่านั้นเองมันมีผลกระทบต่อทั้งโลกเลยท่านทูตเคยตอนอยู่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเป็นหัวหน้าโต๊ะกิจกรรมแอฟริกาด้วยก็เข้าใจดีว่าแถวซับซาฮาราในแอฟริกาเนี่ยปัญหาความยากจนความอดอยากเนี่ยมันมีมากอยู่แล้วเยอรมันก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ช่วยเหลือแอฟริกาตลอดแต่ว่าพอเกิดปัญหาอาหารธัญพืชไม่ออกมาจากทางใต้ของยูเครนเนี่ยที่เกิดจากการที่รัสเซียปิดล้อมไว้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คนยากจนอยู่แล้วโดยเฉพาะในแอฟริกาเนี่ยเจอกับปัญหาที่มันทับซ้อนขึ้นมาอีกยากจนอยู่แล้วเจอสงครามซึ่งเราก็อาจจะมองไม่ออกว่ามันไปเกี่ยวอะไรจากสงครามยุโรปมาเกี่ยวอะไรกับแอฟริกาแต่เรื่องอาหารธัญพืชสินค้าเกษตรปุ๋ยเนี่ยที่มันออกมาไม่ได้เนี่ยมันก็มีผลกระทบความยากจนยิ่งจะหนักหน่วงขึ้นไป Yeah, that is very true. That food security is a big problem now. Even in Thailand, we feel that prices of all raw materials have gone up. Yeah. A lot of Thai people were surprised. Said, well, how do we, why are we related to the war? We are so far away from them. But then a lot of Thai people just realized that even the instant noodle, raw material there, wheat, is from Ukraine and Russia. So the price of what we call the common people's meal has jumped, and they're fighting about the price increase. The producers, the manufacturers want to increase a cup of mama with the famous brand from 5 baht to 7 baht. The Commerce Ministry said no, people are suffering. So they are negotiating, and in the end, it's a compromise. So they are now allowed to increase from 5 baht to 6 baht, but not 7 baht. Even then, energy prices also, we here suffer as well. Although we are not as poor as Africa, but even among the working people, the Thai people feel that. Yes, so it's terrible and it hits the poorest. Yes. If you're rich, whether your bowl of mama costs 5 cents more or not, it doesn't hurt you. But if you really have to count every baht, it does count. And it shows that whatever happens, we are a global economy. And this war always comes at a bad time. But this comes as a very difficult time because we're just emerging from the pandemic. Yeah. So many people lost so much money
with the pandemic in Thailand, in Germany, in many other countries. That's number one. Number two, there are so many disruptions in the global supply chains, mostly because of delivery problems and issues coming from China. If you look at the images of the ports around Shanghai when they had the lockdown and the containers couldn't go out. So there's already companies struggling where to get the material and prices go up. Right. If you look, inflation in the US has gone up, although they don't need energy from Russia. Yeah. So this comes at an already very difficult global situation. It's true. It's true. ท่านทูตพูดถึงว่าสงครามนี้มาขณะที่โควิดยังไม่หายไปผลกระทบของโควิดก็หนักอยู่แล้วนะครับต่อเศรษฐกิจโลกพอมาเจอสงครามมันก็ถูกทับซ้อนขึ้นไปแล้วมันก็กระทบถึง supply chain การขนส่งแม้กระทั่งในเมืองจีนพอล็อกดาวน์เนี่ยเราก็จะเห็นเรือก็ออกจากท่าเรือเช่นเซี่ยงไฮ้ไม่ได้นั่นก็เป็นปัญหาที่มาจากเรื่องของโรคระบาดพอมีเรื่องสงครามเนี่ยมันก็พุ่งขึ้นไปเลยเงินเฟ้อกระทบทุกประเทศจริงๆ And if I look at it, many people ask me, with the war, with all the finances that you have to, all the money that Germany needs to support, where will your support for climate change be? Yeah. And will we have the political will? And I'm saying, yes, we will have it, because that is the true challenge for humanity. Yeah. If I look at the effects of that, we should be fighting pandemics or climate change together, not invading a neighboring country. Yeah. ฉะนั้นมีคนถามว่ารัฐบาลเยอรมันจะทำยังไงเอาเงินทั้งหมดเลยทุ่มเกี่ยวกับเรื่องช่วยยูเครนทำสงครามเนี่ยแล้วไอ้เงินที่จะมาช่วยโลกร้อนล่ะท่านทูตบอกว่าแน่นอนท้ายที่สุดเนี่ยเราต้องกลับมาช่วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมนุษยชาติเรื่องของโลกร้อนฉะนั้นทั่วโลกควรจะร่วมมือกันสู้กับปัญหาเรื่องของโรคระบาดและเรื่องของโลกร้อนไม่ใช่มีการทำสงครามอย่างที่เห็นกันอยู่ Yeah, it's a very depressing story, and I've been following it on a daily basis. And small countries like Thailand also face another political diplomatic problem of being pressured by both sides to take their position. This is the geopolitical problem as well. Do you think China can be a peace facilitator in this case? Because you know China well. They could, but and we don't know what they have said behind the scenes to the Russians. They could, but it would mean that they sort of recalibrate their relationship with Russia. Yeah. And I think it's difficult when you say, oh, we have an all-weather friendship and no limits. And no limits and nothing. And then if your friend does something like that, it doesn't make it easier for you to stand for something. Although the Chinese have always been saying we want territorial integrity and sovereignty. Yes. And they cannot be happy about referendum and all this. No. So. My own guess is that China cannot support Russia in all aspects of the war, especially the referendum and even the ongoing war, because Xi Jinping has been quoted as telling Putin that we are concerned about the wars. I mean, they would like to see peaceful solutions, negotiations. Because China has profited so much from an open world system. Yeah. The rise of China since the 1980s came because of the hard work and the hard will and the skills of the Chinese people, their will to invest into education, their will to go forward, plus investments from abroad. Sure. If I'm understanding, including Thailand as the first investor, the CP Group, overseas Chinese, but also from Germany. We have invested billions and billions and billions, which was good for China and which was good for us, and we transferred the skills. So if the world goes back into decoupling, and if the world economic situation tumbles, it puts a question mark into all the achievements also for the well-being of the people. And to me, this is one of the sad lessons what's happening at the moment, because we thought that by creating win-win situations, economic win-win situations, that we can have a détente. But what Putin is doing is terrible for the economy of Russia, it's terrible for the economy of Europe, it's terrible for the global economy. ผมถามท่านทูตว่าเป็นไปได้ไหมจีนจะทำหน้าที่เป็นคนกลางเรื่องนี้ในการเจรจายุติสงครามท่านทูตบอกจีนก็ใกล้ชิดกับรัสเซียก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะว่ามีความสนิทสนมกันแต่ว่าผมก็เห็นด้วยกับท่านทูตนะครับว่าจีนก็ไม่ได้สนับสนุนรัสเซียในทุกเรื่องได้เช่นเรื่องของการที่ไปทำประชามติและไปผนวกดินแดนเนี่ยจีนก็กังวลและผมก็ได้ยินสีจิ้นผิงพูดกับปูตินว่ากังวลนะเรื่องสงครามหาทางเจรจาสงบศึกจะดีกว่าความจริงจีนได้ประโยชน์มากตั้งแต่ปีทศวรรษ 1980 เปิดประเทศและแน่นอนความขยันขันแข็งของคนจีนเองความมุ่งมั่นคนจีนเองก็ช่วยสร้างเศรษฐกิจแต่ขณะเดียวกันก็คือโลกเปิดขึ้นกว้างขึ้นมีการลงทุนจากทั้งเยอรมนีประเทศไทยทั่วโลกเนี่ยไปในจีนก็ได้ประโยชน์มหาศาลแต่พอเกิดสงครามนี้ตอนนี้โลกอาจจะกลับไปเป็นการแบ่งขั้วกันอีกแล้วซึ่งการแบ่งขั้วเนี่ยมันก็แย่ต่อสำหรับทั้งประเทศที่เป็นคู่กรณีและเศรษฐกิจทั้งโลกนี่คือความคิดเห็นของท่านทูตเยอรมันประจำประเทศไทยนะครับท่านทูตสมิธซึ่งผมมาพูดคุยเพื่อจะได้ฟังประเทศเยอรมนีซึ่งผมเห็นว่ามีบทบาทสำคัญในยุโรปเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยครับ Thank you very much Ambassador for a very fruitful, delightful and informative conversation Thank you very much for your strong interest Thank you very much ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ